Covid vaccine-ko so·ani ja·man manderangni janggirang siangtokengani gimin ia obostani bidingo sanirikitna gita ja·kurangko re·na a·bachengaha. Rongrong MDC saksa mandeni kosako, uni kosako kragija dakgipa kattarangko aganahani gimin legal notice-ko watata. Tura songjinmao chirangna adita neng·nikanirangko chagrongna nangtokengani gimin Tura songjinmao gari su·srangenggipa manderangko antio salgnisan gari su·sranggipa biaprangko kulichina gita migratanirangko on·angaha. Manipur a·dokni bang·bata biaprangon mikkabal warakanio nosto ong·atako man·tokgiparang dongaha. Sagantikon rimchaksoa da·alsani skanggipa koborrangna. Koborrangna na·simang salantian ia A·chik koborrangko knasona man·enga. Koborrangko an·ching jotnengkuna. Tura songjinmani bang·bata biaprangon da·o ringanichina namen kosto ong·na ba neng·nikna gita a·bachenganirangko nikani ja·man West Garo Hills Ajani District Administration Tura songjinmao donggipa gari su·sranggipa biaprangkoba servicing center-rangko antio salgnisan kulichina gita migratanirangko on·angaha. Ianigipa migratanirangko on·anganian Tura songjinmani bang·bata biaprangon sal dingpretani a·selo chirang tipangani gimin ianigipa gari su·sranggiparangba chirangko nanganabate ringnagiparangko gari su·srangna jakkalsikenga ine uamang iani bidingo ma·sienba iani bidingo uamang raken ja·kurangko re·na a·bachengskaha. Tura songjinmani bang·bata biaprangon ringanichina mangmangba auna san ong·aigija gipin nangchongmotgipa kamrangnaba chi baltinsa mangmangkon man·a neng·sikengachim. Tura songjinmao 20 percent-ni gita mancha ringani chirang namen komiangaha, aro ian sal dingpretmiting somio bang·bata bakrangon ia apsangipa obostakon chagrongna nangenga ineba aganangaha. Ringani chirangko an·ching gari su·srangna jakkalani a·seloba bang·bata changon ringani chirangni joke galanirangko nikna man·engachim. Je manderangan Tura Municipality area-o gari servicing center ba gari su·sranggipa center-rangko kuliachim, uamangde antio changgnisan kulina man·aigen ineba mikratanirangko on·angaha. Uamang section 144 Criminal Procedure Code-o pangchake ja·kurangko re·angskaenga. Aro bang·bata gari su·sranggiparangkon chipwanggen ineba mikratanirangko on·angaha. Je gari su·sranggipaba ong·china, Sombal aro Bristibal salni bakosan gari su·sranggipa dokanrangko kulina man·enok ineba District Administration mikratanirangko on·angaha. Mitam car servicing center-rango borewell-rangko jakkalani a·selo, ringani chirangko a·ningoniko chirangko bikotani a·selo, aro iarangko gari su·srangna jakkalskani a·sel, bang·bata neng·nikanirangko chagrongna nangsikengachim. Ia borewell-ko ba a·ningchiniko chirangko kite, chirangko salop doanira namen chi jajalrangko nosto ong·ata ineba nikna man·skagen. Jeni a·selon ianigipa obostachi chirangko tipatnaba man·taia. Iasan ong·aijaba Tura songjinmaode badamasa somerangoni ringani chirangnaba nangchongmotgipa kamrangnaba bre·esa chirangko jakkalna nangsikengachim. Ia ge·etanirangko May-ni 15 tarikona kingking ja·rikanggen ine mikratanirangko on·angaha. Minggipin kobor. Da·o bang·bata biaprangon Covid vaccine-ko ra·ani ja·mano tanggitik janggitangko gimatna nanggiparang tangdo rikrikengani gimin ia obostani bidingo Assam Medical College and Hospital AMCH-ni doktorrang am·sanirangko dakna paragataha. Ian side effect-ni a·selsa ong·naba donga ine uamang potchipenba aganangaha. Dr. Mriganka Sekhar Chalina, Dr. Srimanta Mahadab Barua, Dr. Pranami Bora, Dr. Anshesh Harja aro Dr. Shyamjit Laxman uamang nambata miksonganio aro kakketgipa obostarangko manderangna ma·siatna miksonganio ia am·sanirangkoba investigate ka·anirangko dakna gita aganangaha. Chong·motgipa obostako aro maini a·sel sina nango gakengachim, ia obostani bidingo chinga am·sanirangko dakna ja·kurangko re·enga inenba doktorrang iani bidingo talatangaha. Manderangni gisepo jajaenganirang ong·katna nangjana gita aro ma·sisretanirang sokna nangjana gita chinga mongsonggipa aganchakanirangko on·na ja·kurangko re·enga inenba aganangaha. Ia Covid vaccine-ko ra·anira baditan kingking kenchakna nanggnirang dongachim, ia obostani bidingo chinga chong·motgipako sandianirangko dakanggen. Chinga jekon chingni sandiroke nianio ma·sianiko man·anggen, iano pangchake chinga talatgen, aro ian vaccine-ko ra·ani ja·manba su·ani ja·man sengama, Ma ong·telaigipa tanggidik siengasama chinga iako ma·sina nangchongmota ineba uamang talatangaha. Dr. Mriganta Sekhar Chaliha, Professor jean Cardiology Department-ni head ong·e kamrangko ka·engachim, ua nangchongmotgipa kamrangni bidingo ja·kurangko re·na aro heart attack ong·giparang da·o tangdo rikrikengani gimin ia obostani bidingo ja·kurangko re·na paragataha. Ia vaccine-ni a·selon siengama ia obostako chinga ma·sina man·kuja. Indiba chinga report-rangko man·ani ja·mansa aro sandirokani ja·mansa ma·sigen ineba talatangaha. Je manderangan COVID vaccine-ko suanggimin ong·achim aro saenggipa phase-inba COVID-19 sabisiko man·e dongenggipa ong·achim, chinga iarangonikon chu·gimikkon sandirokanirangko dakgen aro uamangoniko ECG, ECO, hsCRP aro cardiac MRI-ko am·sandigenba iarangko test ka·e nianggen ineba uamang koborna uiataha. Rongrong MDC Rinaldo K Sangmani kosako kragija dakgipa kattarangko saksa bajengdoba songjinmani Charan Singh Marak minggipa uni kosako aganahani gimin una legal notice-ko court-ni gita watataha. Ua indake ia MDC-ni kosako aganachim, ia mande chingni MDC choligijagipa an·tangni MDC scheme-ko saksan cha·bronge galgipa mande an·tangko mengko kia pindapenba gipin name kam ka·okode nia dakmikenga. Maiko dakna man·gen ia choligijagipa MDC-ara, government-ara chinga NPP government-sa, ia Rinaldo ingipade mikkangchi MDC-ko mangmangba cha·tote nina gita inoba, man·tek tekjoajok ua court-o bendor dake cha·na gita nangaigen inba, ia Charan Singh minggipa, ia Rinaldo K Sangmako aganangachim. Charan Singh Marak minggipani ianake kragija dake uni kosako tol·e matnanggiparangko gipatna jotton ka·ahani gimin, uni kosako defamation case-o ka·angna gita a·bachengskaha, aro una aganchakanirangko china gita bang·gija sal somairangko nangskaha. Rinaldo K Sangma scheme-rangko chabetbonggipaba dingtang dingtang namgnirangko cha·e galgipa ine agangipara badia scheme-ko miksonga iani bidingode maming talatanirangko nangskajachim. Iani giminsa Rinaldo K Sangma legal notice-ko ia Charan Singh Marak minggipana on·ataha. Aro konta 24-ni gisepo kema bi·e china gita aganangskaha. On·gimin somai gita ua mamingkoba dakjaenggenchim ong·ode, niam gita ja·kurangko re·angskana paragataha. Minggipin kobor, Sargro Samni bang·bata biaprangon mikka balwa dakani obostarangko an·ching dingtang dingtang bakrangoniko knasona man·engon, Manipur a·dokni bang·bata bakrangon mikka balwa dakanio nosto ong·ataniko nikna man·aha. Mitam biaprango rama sorokrang nosto ong·atako man·aha, aro mitam biaprango nok jamrang nosto ong·atako man·enba noktop rikgiparango dongna nangtokengaha. Manipur a·doko National Highway 37 ramao ramarang nosto ong·atako man·ani a·selo songre songbatgipa manderang ia biaprang gita jadonggae dongna nangskengachim. Manipur a·dokni headquarter-ona re·gipa Jiribam district-o rama sorok nosto ong·atani a·selan bang·batan ia biaprang gita songre songbatna man·gija ia biapo donggiparangko nikna man·soenga. Rama sorokrangsan ong·aija gipin nangchongmotgipa kamrangna rike dongipa nokrangba nosto ong·atako man·tokachim. Bijoli silitingrang aro bijoli krongrangba chu·gimikan mitam bakrangode nosto ong·atako man·aha. Jeni a·selon telecom company-rangba kam ka·na cholrangko man·jengaba bijoli dongjani a·selo neng·nikanirangko chagrongna nangtokskenga. Mongsongbate bijoli dongjani a·selo ia biaprango kam ka·enggiparang ba office-rang kamrangko ka·na man·tokjaha. Nangchongmotgipa kamrangna office re·anggiparangba noktangtangona re·bapilna nanggiparangsa bang·bajok inenba uamang koborna aganangaha. Ianigipa obostarangko Manipur a·doko namatpilna bakan kamrangko ka·angenga. Mongsongbate mikka balwa raktaikugenchim ong·ode, ianigipa obostarangni tangdobatanirangko nikna man·naba donga ine mikratanirangko on·angskaha. Bang·gija salrangna skang mangmangsan IMD-ni gita Meghalaya a·doko, Assam a·doko aro Manipur, Mizoram, Arunachal Pradesh a·dokrango mikka balwa dakgen ine mikratanirangko on·angachim. IMD-ni mikratani gita Assam a·dokoba mikka balwa dakanirangko nikna man·enga. Apsan daken Garo Hills-ni mitam bakrangoba mikka balwa dakanirangko nikna man·angaha. Da·alsalni skanggipa koborrangko knatimsoa sakgni pilakko mitela. Adita somoio na·simangna gnigipa koborrangko parate on·atgen. Pilakko mitela.